Жүріп кетіп барады әне біреулер, күліп кетіп барады әне біреулер. Тіршіліктің үлбіреген пердесін түріп кетіп барады әне біреулер. Өтіп уақыт барады әне тоқтамай, тоқтамайды жерде жел мен көкте ай. Шіркін мен де зырласам ғой, зырласам дүниеде дәнеңені жоқтамай. Қарап маған анам талай жылаған, жалғыз ұлы мен емеспем сұраған. Мүгедек қып берді Тәңір оны да, шыдаған ғой бәріне де бұл адам. Мүгедекпін, кімге қоям кінәні? Табиғатта емес бұған кінәлі, өкпелімін жер басып жүр біреулер, арқалап ап қабат-қабат күнәні. Күндерім көп өтіп жатыр күрсініп, қараймын мен айналама түршігіп. Қолдан келсе отырғым жоқ бір минут, жалықтырды кілең күрең тіршілік. Бұл жалғанға күліп кеткім келеді, қайғы мұңды жығып кеткім келеді. Жо-жо-жоқ, мен ең бірінші орнымнан тұрып кеткім келеді. Екі аяқпен жүру деген сезімді өзім көріп тұрып кеткім келеді. Анау адам аяп маған қарады, аямаңдар жаным жайды жаралы. Күйініш пен ыза оты өрт болып ішім күйіп барады. Жүрегіме сумаңдаған суы ғой селебесін сұғып-сұғып алады. Жаным менің жабырқап ән салады, жанарымнан ащы тамшы тамады. Жылжи алмай әл отырмын орнымда, тек ойларым жүріп кетіп барады. Бағылағын тіршілікті адамдар, мүгедектің көңіліне қараңдар. Ұға білші екі аяқтың қадірін, айналайын, айналайын адамдар.